Hello, Moonlight. Thank you sa pag-heart. Hello po, George. Grabe. Ano ba? Bakit ba kasi nagla-live tong ano? Hello, Burak. Thank you so much. Biglang lumabo naman. Hello, Dark. Wala akong ano, no. Wala. Wala, guys. Hi, Copy. Hello, Bigo admin. Hi, Hustler. Welcome. Hi, Ants. Thank you so much. Wala, thank you po. Thank you. Thank you so much. Nagpa-follow ako, guys, ha. Hello, Zero. Mujaiman, welcome. Hi, Tristan. Hi, Jeannie. Hi, Suman. Hi, Hi, baby love. Welcome. Hello, Joseph. Hello, Tristan. Thank you so much. Thank you sa pag-follow. Hello, Ghibli. Hello po. Hi, Cheesy. Hi, Ivan Aguilar. Welcome sa Bigo Live. Good evening po. Good evening po. Sendan mo ako, RK. Hello, Chinoy. Welcome sa live. Hello, Arwin. Hires. Nandito ka pala. Sakit ng mata ko, guys. Pero game lang. Hello. Hello, WTF. Hi, Jinwoo. Hello, 10954. Welcome, Josh. Thank you po sa pag-like, Kilua. Hello, everyone. Hi, Sinner. Thank you, Vian. Det. Hello. Hi, Keisha. Thank you sa pag-follow, Keisha. Thank you sa pag-follow, Det. Hi, Ken. Hello, Kiss Me. Sana bigyan din ako ng regalong Kiss Me. Buraot agad. Gusto ko ng gift, ayoko ng Hindi, joke lang, guys. Hi, Loloy.
Hello, Celeste. From Imo. Thank you sa pag-follow po, Loloy. Sendan niyo ako, guys. Hi, Tweety guys. Thank you po sa pag-follow so much. Hi, Ken. Hello, 1060. Welcome, guys. Hello, Yuri. Hindi ko mabasa. Shawi, babe. Thank you po sa follow. Ay! Wala, nahulog yung lipstick ko, guys. Hi, Poy. Hello. Ang gulo ng buhok ko, guys. Hi, Em. Hi, Carl. Carl! Okay lang po. Hello, Kevin. Hello, oo. Over naman sa mga emoji na yun. Hello, Bishop. Hello, Note. Hello, Night Spectre. Hindi mo. Inutusan niyo ako, ah. May bayad to. Mag-send kayo ng gift sa akin. Wait lang. Hello, Lemongrass. Hello, Jason. Hello, Miles. Hello, Dance. Welcome, Dance. Super labo ko ata. Tristan. Mainit dito. Alam ko yan. Sige po, Poy. Hello, Mojaiman. Hello, Talong. Super ano kasi dito eh. Ang pangit ng ilaw ko dito eh. Dapat doon ako sa loob eh. Ano guys? Mag-chat na kayo sa... Thank you, 1061. Follow niyo ako guys. Ah, sukat na... Hello, mister. Hello, Yeo Love. Yeo Love. Tataas ko guys ha. Malabo kasi pag binaba eh. Hello, Ricky. Hello, JB. Oh, sige ah. Scam ka. Send mo muna. Inuuto eh. Hello, Daddy. Thank you, Arlene. Thank you so much. Guys, magsasalamin lang ako dito. Hello, Pika. Pika. Hello. Hindi ako galit. Hello, Epal. Thanks sa pag-follow.
Usapin mo siya. Hello po. Ating, ay iba pala to. Sinong Allen po? Sige. Hello, Itlog. Hello, Don. Hi, Fire Dragon. Sino ka po? Ay, si ating... Sino po? Sige po. Hello, Mr. Gans. Hi, Kai. Done po. Ay, sige po. Wait lang po. Bye, guys.